nating beats sa Jetsu Holiday. Ingat naman dito sa atin. Ha? Ako po. Okay. Yun o, galing. Hintay mo lang. Ito, steady lang. Nag-iiba yung kulay mo. Hintay mo lang. Iba pa yan, mag-red, diba? Tagal? Online na magiging purple. Tapos red. Wala mga red? Yun na. May red. Tapos, ano next? Yellow. Blue. Green. Tapos, blue. Tapos, Purple. purple. Tapos, green ulit. White ulit. Yellow. Green. Green. Bumalik sa green. Tapos red. Blue. Tapos, bumalik sa Red. red. Nasaan na red? Wala. Hintay mo lang. Purple ulit. Tapos red. Oo, nag-blue ulit. Tapos ano? Blue? Ay na. Puti na. Red. White, tapos red. Ano?